changer le bocal carrément. Donc, faut enlever et, Ok. Donc voilà, donc l'idée c'est de pouvoir élever les vins entre 1 et 3 ans. Parce que je pense que le problème des vins d'Alsace, c'est que quand on les vinifie trop vite, on n'arrive pas à avoir une stabilité naturelle sans avoir besoin de souffle. Et il n'y a que le temps, et ça Marc Tempé l'avait compris, il n'y a que le temps qui fait que le vin devient stable par lui-même, mais il faut juste avoir la glace et la cuvée. Et avant, j'avais pas assez de fûts pour arriver à faire ça. D'accord, donc tu as mis un peu plus tôt de Donc on était obligé de mettre en bouteille plus tôt, et donc du coup, souvent il fallait mettre un tout petit peu de souffle, ou filtrer, parce que le vin n'a pas eu le temps de se décanter. Et ça, c'est un petit peu dommage de faire tout le travail, biodynamie, voilà, et à la fin, il faut filtrer. C'est juste dommage. Mais ça demande d'avoir une cave. Parce que l'inconvénient de l'ancienne cave, c'est qu'elle était trop sèche. Et donc les fûts séchaient beaucoup, ils étaient moins bien. Tu perds plus de volume. Voilà. Et les fûts, lorsqu'ils sont vides, ils sèchent, c'est pas très bien. L'avantage de la pierre sans joint, c'est que l'humidité arrive toujours de l'extérieur. Et normalement, on a un peu plus humide que dehors. Ok. ここはですね、その前までやったら、ここで、現在、1年から3年間の熟成っていうのができるようにしてから水をしていく。で、その1年から3年と必ずやっぱワイン、ここまでビオリネにやってナチュラルな作りをしてきて、最後のこの瓶詰めの段階で、今までやったら、次の晩男児が来たら、はい、瓶詰めっていう風な形でやってたけども、ワインが落ち着いてへんかったような状況やったんで、そのワインが落ち着いてへんかった状況で瓶詰めをするためには、SO2 を入れたりであったりとか、フィルターをしたりとか、ということをしなければいけなかったと。でも、今回こういう風な形で広いスペースが取れるようになって、樽もこういう風に置くスペースができたので、空の樽もちゃんとあって、次の晩男児の分のジュースが入ってきても、もう1年熟成できるようになったんで、それは、その方が、最終的な、瓶詰めのところまでナチュラルでいける。こういう意味で、アドバンテージがあると思っている。で、この、ワインがしっかりとその安定化するのために時間が必要ということは、マルク店舗から学んだと。こういうようなことを言っていて、で、この外がこれ石がこういうふうにあるんですけれども、ここが外気との呼吸をしてくれて、ここにちょうどいい感じの湿気っていうのを、もたらしてくれていて、昔の、古いカーブっていうのは、ちょっとだけもう少し乾いてたそうなんですね。で、乾いてたから、このロストも結構多かって、ウリ味ももっともっと必要やったし、その長いこと長期熟成にもあまり向いていない、ところだったんですけども、ここはある程度その外気とのその、なんていうか交換によって、適度な湿気が保たれており、長熟に向いた、環境があると。Ça permet d'avoir une hygiène de la bonde qui est parfaite. Parce que pour moi, alors c'est peut-être aussi ça une des réponses des problèmes que moi je n'ai pas et que d'autres peut-être ont, c'est que le départ des problèmes microbiologiques type volatile, ou graisse, ou fleurs, c'est souvent au niveau du contact bois, vin, air. Et donc lorsque l'on boit un coup, lorsque le vin, le fût diminue, on a tout de suite une grosse surface d'oxydation. Et surtout, on ne peut pas nettoyer. Parce que s'il y a ici un développement de fleurs, on ne peut pas nettoyer. Sinon il faut soutirer, et soutirage égale oxydation. Tu remplis plus. Remplis plus que le d'accord、d'accord。これは目減りをウイヤージュ普通やったらするんだけれども、その分の減ったところにフルールってなんだ酸膜が、つくんだけれども、それをいちいちこうやって洗ってられへんでしょと。だから常に満ちてるよりかまだ上に満ちてるような状態にしておいて、目減り分の補填は上からしておくように、上からするようにしておくと。
それによってウイルスがなんていうか酸化の恐れっていうのはこれで全くないでしょう。これさ、要はさ、常に満たされる。そこまで入ってる。そうそうそうそう。